Lah limo kali mangopi jak pagi ni. Tapi lamak ko kopi, yo lamak juo mangopi ko sambia marokok. Jua ka dibali rokok, pitih ndak ado lai. Hei, nasib nah. Pasuah san pabanyak lai. Bun! Mari dong. Kama, siko duduak ah. Eh, yalah. Ndak ang diimbau deh, kuah rabun wah. Ndak ang rabun. Oi, banyak kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Des. Jan panggia-panggia juo awak rabun. Eh, waduh. Tapi awak ka mancalek ko ah. Biko tadanga dek si pakak tasampaian ka si bisu. Tu bapak. Apak, apak, apak. Oh, apak rabun. Apak rabun. Ah. Di ma apak dek kah? Biaso mancaliak-caliak nagari. Nagari piliah ndak sabagai. Cari-cari suaro. Oh. Apak pai ka mancalek, ba. Suaro anak kamanakan, cucu, mamak, etek, sagalo macam kali untuak apak. Kok itu jan dibaco lai. Kini ko kamanakan ado agak 50 urang ni. Ah, masuak. Ah, ado nan kamanakan ko, ado nan bapoliah ke. Ah, duduak apak tu. Sinan tu, dapek nan suaro sinan. Ah. Ah, ado pek etek nan pak ngah, ado nan babini duo ke. Ah, sinan tu lah baranak lo nah. Ado nan nyo bacucu sinan tu nah. Ah, masuak. Ha, nan maningga ndak ado lah tu. Panuah sadoa nah. Panuah? Panuah nah. Ah, duduak apak tu. Padahal yang duo nak ka milih tu kacik tu. SD. Ah, biasolah. Yang mamilih salah. Tolong diarah-arahan apak. Yang mancaliak caliak lah. Sarawa singkek ajo leh. Topi ang piah dak jaleh dah. Iko sarawa singkek ko mah merakyat. Supayo nampak dek urang baso awak, ah, ndak barubah. Ah. Oh, itu. Tapi malu urang ndak? Oh. Tahu lah dah, nah. Eh, sehat-sehat, seh. Alhamdulillah. Ko badan makin lamo makin abih mah. Walau ngopi sen lah, ado makan dek tadi dah doh. Ngopi sen jak pagi dah, lah panik dah nak. Ah, baiklah ko celok. Ko ado oleh-oleh saketek. Buah tangan. Onde, iko nan tunggu kito tadi nah, rokok ko ah. Jak tadi dah mangopi, dah ado dah marokok tadi dah. Ah, baiklah agak cek. Ah, ndak itu doh, Des. Apak jalan cek lu. Banyak urang ka apak caliak lai, 40.000 urang manunggu apak kini. Banyak lah kah? Oi, iyo, tapi duduak. Caleg duduak. Ah, yalah, ah. Talabiah takurang, tarimo kasih. Ah. Pak Rabun. Tu. Apo? Rokok ni bawa lah. Eh. Bawa, bantuak, mancalek tu jadi sales rokok ka? Bawa lah rokok ni. Sabatang tadi se rokok paja ari nyo, mancalek lah nyo nah. 4.000 lah suaro, ampek sen tak ado suaro tu. Eh. Pak Dola. Op. Ah. Ha, lai untuak mah. Gulai lauak lai untuak, sa di kolak sa lai. Marilah. Yo, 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 Pak. Marilah. Hai. Yo, Pak. Eh, tarompa bawah latak je. Urang nak ado mambawa tarompa kamari. Eh. Sehat, Pak? Alhamdulillah, sehat, sehat, sehat. Tumben bajalan. Eh, Honda, Pak. Eh, di ma duduak? Wakil rakyat ko, kanai rago diri sinan duduak nah. Iyo, Pak. Ha. Makasih, Pak. Tak sinan deh. Hah? Ka tapi kamari ciek lai. Ka tapi kamari ciek lai. Yo, tu yo, Pak. Sikua. Sikua. Di bawah. Kalau sinan duduak tu samo tinggi awak nah. Tapi wakil rakyat. Ha, tu lamak badakek gitu. Ah, kaba hari ni kah? Kaba hari apak dari jauah. Honda, Pak. Baa Honda? Abih minyak. Oh, abih minyak. Tu dek nampak Apak tadi nah. Ya, istilahnyo balah. Apak kan wakil rakyat kami tu, ha. Dek, iyolah salang batenggang tu, rakyat tu lah ka Apak pai tu. Di mintak pitih kuli minyak ka Apak lah. Indak, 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 Pak, indak mintak, Pak. Kok Apak agiah nah tu, ha. Oke, tu. Sabagai wakil rakyat, ambo siap untuak mambantu rakyat ambo. Weh, suaro Apak tanang lah ko. Banyak wak Apak. Bagah. Banyak. Ndak bisa dipacik, Pak. Suaro. Ndak bisa dipacik suaro tu, Pak. Ko katigo periode lah mah. Jan sampai gagal. Eh, indak, agak gagal, Pak. Caliak se, Pak, rumah, ha. Manang, Pak. Kalau pitih cash Apak kini jo ndak ado tu. Minyak kan 12.000 saliter. Pitih cash ndak ado. Pitih dalam HP sajo ko. Ndak picayo ko. Ha, tu lah, Pak. Ndak. Ha, tu cek bank tu yang tu. Aku bank je lai, Pak. Lah, ma nomor rekening nyak transfer tu bali minyak tu. Caro mambuek nomor rekening sa pandai tu, Pak. Jan ka waktu juo rekening tu. Rekening bantuak rekening nak tantu tu, Pak. Iyo, Apak ndak ado pitih cash. Pitih lai banyak dalam iko. Kalau kini iko caro lai. Paso batundo Honda ka rumah baliak lu. Sudah tundo ka rumah baliak kamari liak, buek rekening lu deh. Ha, beko den bali minyak. Tapi suaro tolong dikondisikan di jorang tabek tu. Iyo kan? Kan lai tampek lamo tingga lai. Lai, Pak, tapi ka pindah sinan. Kama pindah lai? Ka tabek ciek lai. Tabek ciek lai. Ha, tu lai masih dapil awak an. Pai japuik lah, buek lah nomor rekening lu, ko dikirim ka. Untuak minyak lu aman lah. Jan ka minyak lai. Duo kali minyak diagiah ko. Duo periode, ka tigo periode lai. Ni pulang lai lu deh. Oi! Ngah? Ado samok tarompa, Pak. Ah, kalua patuh tu. Kali 10. 100. Ah, mantap. Ih. Pak. Op, yop, masuak, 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 masuak. Pak Dewan. Yop. Ah, deh. Duduak, duduak, duduak. Iyo, Pak. Ah, situ ni, ah. Ah, iko awak ado curhat saketek, Pak, ah. Oh, curhat. Iyo. Bawah dulu. Bawah dulu. Ah. Kalau di sinan duduak tu samo dek awak nah. Ko dewan lah duduak, ah, mangko agak tinggi saketek, ditinggian sagarantiang. Ah, jadi, ah, situ. Gi madok, gi madok, madok saketek. Iko, Pak, ah. Di awak kan ko calon dewan nan ka duduak ko, Pak, ah. Pak kan lah dewan saperiode tu, ah. Duo periode. Oh, yo, duo, duo. Ha. Katigo kan? Ha. Jadi, baa caronyo supayo awak tu jadi dewan, Pak? Cuman modal awak kan ndak gadang-gadang bana, Pak, dah. Ha, tu ah. Modal minim, untuang gadang. Ha, baa caronyo, Pak? Oke, tu. Ha. Mintak solusi kamari, meh. Ha. Kok kau jadi dewan tu ndak ado. Punyo modal awak. Baa ka jadi dewan kalau ndak ado modal? Jadi, kalau lo ndak ado modal, yo tapaso bacari modal. Baa caro cari modal? Pandai-pandailah sinan lah. Kok ado sawah, gadai lu. Kok ado parak karambia nan tumbuah, ambiak lu. Kok ado oto nan talatak di langkana, jua lu. Dak, baa ka bajalan. Kok model garobak-garobak galeh bisa tu, Pak? Lai bisa jadi pitih, lambok. Lambok. Ah. Ado solusi ciek lai. Kalau awak ka masyarakat ko, yo, labiah kareh saketek. Kareh, tumbuak. Bukan, tegas. Oh, tegas. Bukan tumbuak. Disiplin. Awak wakil rakyat tu mah. Contohnyo gini kan, main menceknyo di jalan. Main wino, itu harus awak sudah baranti nyo tu. Untuang-untuang bisuak ambo duduak jadi dewan ambo samo jo Apak. Saperiode, Pak? Jadi nah, ambo lah duo periode, nan katigo lah pasai ambo mah. Nan katigo nan ndak nak maju ambo lai. Sabab ambo lah panek ambo dengan wakil rakyat. Mano rakyat ko ndak bisa diatur. Jadi ndak ado guno ambo di wakil rakyat. Ko ambo agak kareh kini. Ah, kini pulang lah, kok nak pulang. Solusi kalau rancak lagi. Jua BPKB, jua rumah, jua, anak ado jua. Ah, jua. Jua. Kalau di wakil rakyat tu awak harus mau berkorban. Jua, jua. Pulang lah, pulang, pulang. Jua, jua rumah. Jua rumah. Jauah rumah raso lah, kah. Ayo, sasak ngok ni. Op, op, op. Suka. Kama? Aduh, pai pulang, minyak abih lo, ah. Nunda Honda dah. Rokok tadi lah disok. Lah abih. Sabatang isinyo. Ndak itu doh. Tingga ka lai masih di tabek ja. Lai, hah? Lai tabek. Tu lai jaleh. Tu tabek tu pusako apak nah. Tabek tu ilia-ilianyo sampai sisi tabek tu mah, lauak tahu jo apak sado nah. Nah, kok sampai suaro apak indak ado di situ, sampai kalah apak di tabek tu ah, awak pindah marantau. Lah jaleh. Iyo. Ndak iyo-iyo doh. Lah. Saharusnyo pemilu tu, pemilu badunsanak. Yo mahati urang kok mamilih iko urang. Kebebasan lah. Ko ndak pilih ko, barangkek di siko. Ndak pilih iko, tacampak di siko. Balah masyarakat kaciak ko model iko lai ko. Bisuak ndak usah sado pemilu lai. Bakalebok urang sado dek eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, lai sehat, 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 Pak Ides. Alhamdulillah, Pak. Ah. Nak caleg, Pak, kan? Oh. Oh, abih minyak dah. Ya. Apak nak pikir minyak tu. Cuma, apak nak cegah lah, mau cegah minyak, susah minyak tu. Awak kayo apak yo salang batenggang je, kaki nampak. Oh, bawa balik, eh. Ah, kat ulang liak. Dak, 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 karen sudah, sudah dapek, sudah ada ni. Ya. Ah, kok ke masyarakat tu awak tegas, disiplin, kareh, jan sombong, elok tu pilik. Santuy. Op, op, op. Kama? Tu saya pulang, eh. Minyak habis lo, ah. Honda, ya. Rokok tadi lah disok. Lah habis. Sabatang isinyo. Dah itu doh. Ko apak magiah pasan. Tingga di ma, di Korong 1 kan? Baliak yo.